Pernah gak sih nyoba bersin sambil buka mata? Katanya bisa copot tuh mata. Nah, faktanya itu cuma mitos. Gak ada tuh mata copot gara-gara bersin. Tapi kenapa ya tiap kali kita bersin, mata pasti merem otomatis? Itu adalah refleks. Jadi waktu bersin, otot-otot di wajah dan badan bekerja barengan. Salah satunya bikin mata otomatis merem, kayak sistem pengaman bawaan tubuh. Selain itu, waktu bersin, tekanan di kepala naik. Mata akan nutup buat melindungi bola mata dari tekanan atau partikel yang mungkin metal. Nah, bersin itu melibatkan kontraksi banyak otot wajah dan tubuh secara tiba-tiba. Refleks menutup mata adalah bagian dari rangkaian gerakan otomatis ini. Jadi bukan karena mata bisa copot, tapi karena tubuh kita yang pintar aja. Tapi tetap ya, jangan coba-coba bersin sambil buka mata.